Esta calor ta haci, ora ta haci calor ta awa nos tin cu bebe. Feliciano, te bera? Awa nos ta bebe. Ora bo tende glu glu glu, ta awa nos ta bebe. Awe nos ta atrobe den nos programa di deporte. Un feliz, feliz atardi. Awe ta djarason, dia di compa raton, dia di sinta den balcon, laba su cason. Anto ta Feliciano tin rason. Anto Feliciano Tin rason. E portugues piloto tin rason awe. Awe tras di konopi no. Boso no ta tende stem di Feliciano pero no ta Feliciano ta tras di konopi no. Awe Feliciano ta concierto ta duna, dirigi e ta dirigi den studio aki paso awe nos no tin piloto, awe nos tin lobo. Awe ta un lobo ta ei. Awe nos tin lobo tras di e konopi no. Saludo lobo. Lobo t'ei, lobo t'ei. Anto ta huntu nos ta bai hasi e programa aki posibel pa bo stan tambe ku diferente informashonnan di deporte ku nos tin. Un saludo pa Erika, tur kos bon pa Erika. Pronto Erika ta ei bek huntu ku nos. Si, tur esei tin. Un saludo pa Erika. Ta klabá tras di radio tambe, ta skucha kaminda ke ta awor ei. Anto nos ta ei, nos tin e noticianan di deporte, bastante informacion nos tin pa bo e. Mira ki hende grandi a kabi firma ora bo djis un rato pasai, un pieza grandi a kabi firma djis un rato pasai ku un di ekiponan ku ta hunga final djabièrnè aki. Nos ta bin kesei pa bo un bes aki, pero promé nos ta kuminsá ku nos noticianan tambe di deporte ku nos a haña. Mesora nos ta kompartí nan ku bosnan tambe ta den e parti di biliard, no. Den parti di biliard nos a haña campeonato di bola ocho di Febibo tambe ta bay ranca sali shonan. Esey ta djamars dia 12 di september. Febibo cu campeonato bola ocho ta bay ranca sali ke proximo campeonato di bola ocho. Febibo lo ranca sali cu otro campeonato bola ocho. E campeonato lo dura te cu mart binti 24. Di september pa november e prome y di dos buelta lo tuma luga. Di januari te cu mart lo tin e tercer buelta, despues di cua e cuater ekiponan cu clasifica lo sigui pa e play-off. E dos miho ekiponan for di e play-off lo pasa pa e final. E ekiponan partisipante lo ta Azteca, Los Cazadores, La Tropicana, Master Touch, Ricochet y tambe The Untouchable. E e, nos a ripara cu awor aki ta seis ekipo di seis team di biliar tin, cual uno ta nobo nobo, Los Cazadores. Nobo nobo, seis ekiponan a bira awor ke me e kampeonato ta bai bira super sumamente super interesante ora ku nan ranka sali dia 12 di sèptèmber awor ora ku nan ranka sali ku e kampeonato di bola ocho nan ta yama den e kaso aki Febibo Ta yama un bon bini special na ekipo nobo Los Cazadores, cu cual despues di basta tempu lo tin un campeonato cu seis ekipo na lugar di sinku. Weganan lo tuma lugar riba tur djamars y djaweps de di mitar di ocho di anochi na Sporthal, Compleho Jorge Nicolas, un y tur ta bon bini pa sostene y apoya e ekiponan participante. Shonan, ke menenan ku ta amante fanaticonan di biliard, campeonato ta bay ranca sali di bola ocho dia 12 di september, e ta caba te den luna di mart. Ato e biaha tin seis ekipo ta bay participa. Ami ta bay cu Cazadores. Ami bia aki den biliard, ami ta fanatico di Cazadores. E men di bin bon shownan, pasobra Cazadores ta duro. Ahan. Den bola ocho. Saludo pa hendenan di Febibo. Nos tin otro comunicado cu nos haña aki tambe ta di SV Hobon. E ta bisa lo siguiente, Djasabra 26 di augustus SV Hobon, e men djasabra ultimo SV Hobon a enfrenta e fuerte ekipo di Deportivo. Wega ku a kuminsá un poko mas lat ku e ora stipulá. Dos ekipo ku nunka bo no por bisa kua ta mas fuerte òf kua di nan dos lo por gana e partido. Den kual ku tur enkuentro di SV Hobon kontra Deportivo ta keda interesante i tenshon Positivo. Partido ku a kuminsá 20 pa seis, dos ekipo hopi pareu i ta purba di yega serka e arko di otro ku masha koutela mes. I tur dos ekipo sa bon bon ku esun ku faya e otro por kastigá mesora. Deportivo ku bientu na fabor ta yega te na rand di dieseis pero Hobon ta pone un kontragolpe ku por poko a habri e markashon. Hobon ta sigui pone preshon kreando oportunidatnan klave di gol. Te na di diestres minüt di wega. Riba un atake ku bon koordinashon e defensa règt di Hobon a subi den un atake i ta risibí bala bèk i ta fusilá e portero di Deportivo sin basilá. Hobon ta pika dilanti unu sero ku gol di Gendrik. Jendrik. Deportivo ta lanta nan intensividat di wega pa buska e gol di empate, hañando tòg un par di chèns sin anotá òf portero ta trese salbashon. Hobon tambe haña vários chèns klave di gol pero no a probechá. Ta te na di 32 minüt di wega tabata Jobs ku ta kore ku ta skor pa Hobon pa hasi e wega 2-0. Esaki tabata e skor ku a ku e partido a bai sosegá kuné tambe. Despues di halftime, Hobon a hasi kuater kambio mesora pa duna tur hende oportunidat pa hunga i dibertí. Den di dos mitar por a mira ku Deportivo a sali ku intenshon serio di empatá e partido. Deportivo tabata pone bon preshon riba e gol defendé pa Echo! Ai ai ai, hòmber, Chirino amo. Echo na vários okashon a tene su gol limpi. Echo paso Renny ta tei. Mei ora di dos tempu mitar di dos mitar a bai sin gol pero ku hopi hugada i akshon bunita di tur dos ekipo. Na di 32 minüt Deportivo ta kòrta ventaha ku gol di Mau. Hasi e wega 2-1. Hobon ku no a gusta mashá mesora despues na di 33 minüt tabata Jandino ku ta amplia markashon pa Hobon na 3-1. Wega ta sigui sigui, atake bai i atake bin i Deportivo ku mester di gol ta logra anotá un bon gol na 34 minüt pa Pedro Pedri. Ta esun ku a fusilá e kiper Echo di Hobon. E wega ta bira 3-2 na fabor di Hobon. No a dura mashá ku árbitro Nando Vacation Baca Bernabela ta fluit pa finalisá e partido. Skor final 3-2 na fabor di Hobon. Golnan di Hobon a keda marká pa Jendrik na di 10 minüt, pa Jobs na 32 minüt i Jandino na di 33 minüt di dos tempu. Pa pa Deportivo a skor na den di dos tempu, Mou na di 32 minüt i Pedri na di 34 minüt. SV Hobon ta yama danki na Deportivo i e siman aki nos sa ku SV Hobon ta na Kòrsou pa hunga un par di wega amistoso aya na Kòrsou na dia promé di sèptèmber i nan ta regresá. Nan ta bai dia promé di sèptèmber i regresá bèk dia sinku di sèptèmber. Na Kòrsou e ekipo di SV Hobon lo midi forsa ku Jong Colombia Veterano i dia wega lo ta shetor di anochi i na vèlt di Jong Holland. Nan lo hunga un wega amistoso aya na Kòrsou. Éxito na e ekipo di SV Hobon ku semper tur aña práktikamente SV Hobon ta un di e ekiponan veterano ku ta bia bai tur kaminda. Un distansha largu, un distansha kòrtiku, un distansha largu, un distansha kòrtiku, un distansha kòrtiku, un distansha largu. Ke men ta tene den balansa pa nan por skeda move. Sigur sigur awor ke ku Topo Gigio ta na kabes di ekipo di SV Hobon. Nan ta bai un distansha largu, un distansha kòrtiku, un distansha kòrtiku, un distansha largu. Ai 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 homo. Areketo. Tremendo! SV Hobon. Echo! Tene kuenta ku Renny ta tei, bo tende? Renny ta tei pasobra si no ta yo. Empate òf viktoria, mesora. Esei ta loke ku nos por a informá bo di parti di wega di amistoso ku ta tin entre di SV Hobon kontra Deportivo. No ta un wega Bisa veterano ta gewoon un wega amistoso di e hungadornan di Hobon kontra hungadornan di Deportivo. Bo ta mira nomber, bo ta tende nombernan di hungadornan ku ta hunga den kampeonato di FFB tambe ta move tin ora djasabra sosialisá ku famia. Tin di nan tin nan tata ta hunga den ekipo, nan ta representá nan tata, famia ku ta den e mayoria di e ekiponan. Di veterano. Esei ta loke ku nos kompartí ku bosnan. Shownan weganan di Concacaf Nation League ta na kaminda. Den luna di sèptèmber, ke mei boso a mira mi ku uniform bisti aki? Uniform di selekshon di Boneiru. Bai buska di bo na FFB, ofisina di FFB, nan tin e uniform aki pa solamente sinkuenta dòler. Bai kumpra bo uniform pa bo tin bo uniform pa ora ku selekshon di Boneiru ta hunga na Boneiru, bo ta sintá den stadion klabá ku bo uniform di selekshon di Boneiru pa nos apoyá Nos selekshonnan tantu di hende hòmber i tambe di damas di tur e kategorianan ku tin, pasobra e luna di sèptèmber ta bin selekshon di Boneiru di damas ta hunga na Boneiru, bo tin selekshon di grandi tambe ku ta di kabayeronan tambe ku ta hunga den Nation League, esunnan di dama ta hunga pa eliminashon di Kopa Oro, eliminatorio di Kopa Oro. Anto Boneiru mi tin sigur e muchanan aki no no son ku nan dja sabra ei. Para ke tom SV Deportivo 50 Plus a hunga kontra selekshon di damasnan di Boneiru. Selekshon di Boneiru no son e wertida e keda empatá uno uno. Ei ta un delikadese pa bo mira nos selekshon di dama move. Nan ta move, nan ta kore rápido, sigur sigur. Nos a duna nan bataya, nan a lucha, nan a bai ariba un pa nada. Nan a gana, nan a bai sali bai ariba un pa nada. Nos tin ku bisa un deportivo kompletamente desorganisá e sinkuenta plus ke men no por a haña otro riba tereno pa wak ku nos por a frena e e selekshon di Boneiru di damasnan. Pero den di dos mitar, bo sa, Nos a bin, nos a papia un ratu den den seno, nos di no, nos no por laga e selekshon gana nos, no por laga selekshon i damas gana selek gana sinkuenta plus, no, nos tin ku hasi algu. I asina nos a bin pon posishoná sierto piesa na nan lugá riba tereno i nos a koordiná e di di e di e ultimo parti kaminda tòg nos a logra binka e gol di Empate, pa asina empatá ku e selekshon di damasnan ku ta den preparashon pa hunga Kopa Eliminatorio di Kopa Oro pa loke ta trata e parti di Concacaf. Ke men interesante. Ibis Rose, batende, para keto, amo muchanan ta hunga bala mes, batende. Bo san tin bewanan, por ta nan lo tin un wega i fugeyo mas promé. No, ya, nan por sigui wak e weganan kontra 50 plus nan, manera bo tin Champs, bo tin Hobun tambe tin 50 plus, ke bo tin mayoria dje ekiponan ku tin 50 plus, nan por midi forsa ku e e e e damanan, sigur sigur, asina. Pa nan sinti e forsa di nos seleccion por ta ta nos e 50 plus nan nivel ta net e tipo nivelnan cu e damanan mester pa nan competi tambe afuera pa duna bon resultado. Mi ta sigur nan ta bay duna bon resultado sigur sigur tin par di nan ta score mane cayon man para keto. Nan ta tin tres di nan nan mas purba saca un di nan y bo sa lobo. M'a saka un sake di dos sake di tres nan a bin tres trende ku hemi huntu sa ta mi na suela awor riba lomba ayayay omo pero wega ta ta dushi si wega ta ta hopi dushi nan muchanan ta nan ta move nan ta move y nan ta nan por bira un selekshon bastante serio Remi Wanneer den Nation League nos tin Kòrsou. Ku ta bai enfrentá e ekipo di lo ta e fecha riba kua Kòrsou lo mester mira akshon hungando komo bishitante kontra Trinidad and Tobago pa seguidamente dia tres di tres dia despues riba djadumingu dia ku Dia dies tambe hunga kontra komo hunga komo bishitante kontra Martinique. E men Kòrsou ta sali hunga dos wega pafor di kas. Esaki unda ku te ku ayera nochi ainda no a hasi anunsio ofisial di tékniko i tampoko futbolistanan konvoká pa ku e selekshon di Kòrsou. Nos sa ku e selekshon di Kòrsou ta pasando den un problema. Nan no tin direktor tékniko na e momentonan aki. Nan a papia ku Gore, Dean Gore, pa tuma e selekshon over, pero no tin nada partikular ainda pa ku esei. I tampoko ta kua ta e hungadornan ku lo tin ku forma parti di e selekshon di Kòrsou. E mes kos ta konta na Boneiru si. Boneiru tin Rilof Janga na kabes di nos selekshon. Di esunnan ku ta partisipá di e kabayeronan ku ta partisipá pa Nation League. Anto miéntras ku e selekshon aki nan suminsá, selekshon di Boneiru lo hunga komo bishitante dia diesun próksimo, dia diesun di sèptèmber próksimo. Bon e selekshon di Boneiru ta hunga den Nation League. Nan lo bai kontra Sint Kitts enfrentando nan lo bai Sint Kitts pa enfrentá Sint Martin, no Sint Maarten. Bo tin Sint Martin i bo tin Sint Maarten. Bia pasá nan a pèrdè ku un skor duru kontra Sint Maarten, pero e bia aki nan ta topa Sint Martin. Nan ta bai topa. E ta trata aki di e selekshon ku ta konta ku diferente futbolista yu di Kòrsou, esun di Boneiru sigur. Den mayoria di e esunnan ku ta forma parti di nos selekshon di Boneiru ta bin for di nos isla di Kòrsou. Nan ta hungando bala na Boneiru, nan tambe por forma parti di nos selekshon. I. Un di nan manera entre otro bo tin Papa Isenia, Geertje, Mitchell y John Libania y tambe for di Oropa bo tin e hungador cu ta Leandro Chocoy Martes tambe cu ta descendiente di Corsou y tambe nos a compronde tin otro mas hungador di Europa cu lo ta forma parti di e seleccion. Tambe e gran ausencia den e seleccion e bia aki ta Arton Cicilia. Nos sa historia caba di Arton y tambe federacion. Cu e e dia djesun nos no tin Arton formando parti di e nos seleccion. Cual ta un di nos futbolistanan cu sigur sigur ta un dje delanteronan feroz cu nos tin. Pero esunnan cu ta bay guera nos ta confia den nan. Ku sigur sigur un Jurek zijn pali sigur sigur ta un di esunnan ku tambe por tene kuenta kuné ku por yuda nos selekshon sigur sigur. Shonnan, nos keda riba futbòl aki nan nos tin wak ki ora? Nos tin un ora para ketu. Feliciano bo por dal e e e e jingle e Dikon bo tin gana di skucha bos? Laat nos skucha no mi ke skucha bos FFB mi ke pa sinti FFB sinti e temblor di bos di Boneiru. Te skucha. Fanátikonan di futbòl, FFB ta invitá bo n'e gran final Kopa Dia di Boneiru. Djabièrnè awor, dia promé di sèptèmber, ta un kaminda tin pa bai ta Stadion Antonio Trinidad. Pasó, einan bo ta haña ekipo di Vitesse ku tin hopi aña sin un final ta bai topa e supkampionnan di Boneiru, Atlético Flamingo. Ta un kaminda nos ta bai e bario di Rincon, awor aki ta Playa pa Rincon nos ta bai warda nos pasobra e ambiente ta dushi FFP ta invita bo e bola ta den gol e gran final di Copa Dia di Boneiro. Djabièrnè e gran final di Copa Dia di Boneiro ta na Stadion Antonio Trinidad Shownan wak pa bo ke men no por hinka nada nada den programa wak bo drenta bo auto Bai Rincon, bai wak e gran final pasobra ta hopi rato nos no hay un final cu dos team di Playa ta enfrenta otro. E biaha ta Vitesse contra ekipo di Atletico Flamingo. E dos ekiponan aki ta tabata den un pelea formal, no positivo si, un pelea positivo, formal e ultimo simannan cu ta tinki. Bo san sa cu Flamingo tabata core tras di Sprockel. Esun ken ke sa ta ken ta Sprockel? Sprockel. Juvlin, otro ken me? Julvin. Sprockel a firma awe, awe el a firma, no ku Flamingo, el a firma ku Vitesse. El a kaba di firma awe mainta ku Vitesse. Un saludo pa Broertje Reines aya na Kòrsou amo. Kompleto. Tambe ta den sintonia ta skuchando nos. Flamingo! Ke mi gay aki ta kema nos amigu Max. Ta ke pasa? Juvie, Sprockel a bin Bonaire. Sprockel ta un hungador di Centro Dominguito na Kòrsou. El a bin Bonaire, e tabata bin skondí ki skondí ki nan. Nos tin yamada? Nos ta bai ke yamada. Yamada bo ta den aire awe bo por papia. Bon tardi Lenny, bon tardi Twene den studio. Sí, saludo, esaki ta Rafaela. Aki ta papia ku Pacheco Rafaelo. Pacheco, kon ta bai? Hopi den den bo stem. Djawe merdia aki mi ke felisita Flamingo éxito. Mi ta tur tur ku Flamingo. Ami Flamingo malo Flamingo bon semper mi ta Flamingo semper semper. Ke pasa ku Naya Sprockel? Mi no sa di Sprockel, mi sa di solo ku nos tin. Mi sa di Sprockel, mi ta Flamingo mi ta, mi no sa di nada. Sprockel no train ku Flamingo? Mi no sa, mi no sa nada di koe. Loke mi sa si, mi ta Flamingo solamente ora di tin ora di lòf langa bala, ora di lòf bai un team, mi ta e team. E bira dos kende, pero semper mi ekipo prome ta Flamingo. Bueno, Malo Sprokel of a bai train ku Flamingo? No, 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 mi no sa, Rilove, no, mi no sa nada, mi no sa nada. Loke mi sa ku Flamingo, tur tur mi ta kuné djabièrnè awor, kampion mi ta bai p'e. Ya. Kampion ta bai p'e. Ok, bo. Ok, Renny, danki. Trankilo. Amo Max. Max Sumter kon ta? Max, kon bai, kon bai? Laga nos sa. Sprokel a bai train ku Flamingo, ta kon bin Sprokel resulta serka Vitesse? Nos a komprende Sprokel ta tin un par di siman ta train ku Vitesse kondi e ta bin Boneiru. Hopi hende ta sa pero e ta bin train ku Vitesse si. Anto awe el a firma ku Vitesse. Anto e ta kla pa hunga djabièrnè awor kontra Flamingo. Tur dos ekiponan aki tabata buskando Sprokel, nan por sali bisa no, ta bèrdat ku kon no sa si ke yu Kòrsou no nan yega Bonaire e promé kaminda ku nan ta buska pa bai ta Flamingo. Di hera, kiko a pasa? Iron Rosario, ta kiko a pasa ku Sprokel no ta den Flamingo? Ke a pasa ku el a bai Vitesse? Ta ken? Ta ken ta duru? Ta kual nan tin esun mas duru? Ah? Ta Jackie Bernabela? Ta Jackie Bernabela ta duru? Te tin e maletin? Ah, of ta Patrick Mariano? Patrick, nos no tende di bo masha dia, kon ta homber? Ganga nos sa algu, Patrick. Kon ta bai, Patrick? Bisa nos, ta kon bin? Ta ken a yega haña Sprokel asina, asina fácil, oh, den Vitesse? Shona, wega ta bai, kos ta bai bira interesante djabièrnè aki. Mi no sa, Feliciano, nos por bolbe dal e spòt un ratu asina? Nos laga e squad zona, shon bai buska bo bo uniform, bo uniform di selecion di Boneiru ambo. Ora ketu cincuenta dollar so. Nos tin e spot. Fanaticonan di futbol, FFB ta invita bo n'e gran final Copa Dia di Boneiru, djabièrnè awor, dia promé di sèptèmber, ta un kaminda tin pa bai ta Stadion Antonio Trinidad. Pasó, einan bo ta en ekipo di Vitesse ku tin hopi aña sin un final ta bai topa tur kampionnan di Boneiru. Atletico Flamingo ta un kaminda nos ta bai e bario di Rincon. Awor aki ta Playa pa Rincon nos ta bai. Warda nos pasobra e ambiente ta dushi. FFP ta invita bo, e bola ta den gol! E gran final di Kopa Dia di Boneiru. Uhum, asina e gran final di Copa Dia di Boneiru. Tin kaarchi disponibel kaba, Luti, FFB. Tin kaarchi disponibel kaba, hende a mester buska nan kaarchi, buska kaarchi trempan, pa bo ta trempan na stadion, wou pa bo bai, pa bo bai wak e wega, pasobra ta un gran final. Pa hopi rato nos a mira un final kaminda tin dos ekipo di Playa ta hunga final. Te biaha aki balido pa Copa Dia di Boneiru, Atletico Flamingo kontra Vitesse. Vitesse kontra Atletico Flamingo Max Swem ta bisa nos ta kiko a pasa nos a komprende ku nos amigo ta ke a pasa ta ke mele mi gran amigo Doma ke se ta ke a pasa ta dikon Sprokel no a yega Flamingo tin algu a bai robes einan ku Sprokel ke no a yega Flamingo ah Mariana ta kon bin baña Sprokel Mariana ta kos serio Mariana ki ta reketu. Shownan, dja bierne, gran final, Vitesse kontra Flamingo. Laga nos sa ku bo ta bai ho. Dal nos un call laga nos sa ku nos ta bai. Awe nos no ta tende Ibi paso un ta ATC ta hunga final, nos no ta tende Alipio paso Alipio no ta Juventus ta hunga final. Ke men di nos ke tende Max Sumter, kon ta? Kon ta pa djabierne ki? Nos ke tende ken mas tin di Vitesse? E e Tio Pepe! Tio Pepe kon nos ta pa final? Kon nos ta pa e final om? Tio Pepe ta gran fanatico di Vitesse, un dje ex porteronan tambe di ekipo di Vitesse Raket om. Shownan, nos ta bay wak e wega pasobra e wega ta hopi interesante. Anto awoki ke rival entre Vitesse ku Flamingo ta pasobra dos kachó ta bringa pa e wesu. Of no, esaki no ta dos kachó ta bringa pa e wesu. Un ta busk'é, e otro ta busk'é, nan a trek e bai, esun a bai aya banda, nan el a yega na Vitesse tren tres siman, el a yega el a haña, el a gusta, el a gusta anto el a keda, anto el a keda i nan nos ta papiando dje hungador di Centro Dominguito di Kòrsou ku ta spròkel awor ta den ekipo di Vitesse. Kla pa nos bai wak kon e ta bai move djabièrnè aki kontra Atletico Flamingo. Delegay Ali, bo ta na bida, bo ta ei? Delegay Ali Ron Rosario, laga mi tende algu no. Ora nos tende algu kon boso anda mira wega pa djabièrnè aki, kiko ta bai pasa djabièrnè aki? Paso e ultimo, Flamingo ta e ultimo ekipo ku ta subkampion di Boneiru. Anto nan hay un bolbe hay un chèns pa hunga den e final. Aña pasá tabata ta Vespo ku tabata ta ekipo kampion di Kopa Dia di Boneiru ku nan a hunga final kontra Real, nan a gana. I awor aki nos tin Atletico Flamingo kontra Vitesse. Shonnan, nos ta pasa riba e parti internashonal. E e, Cristiano Ronaldo a hinka dos gol di pinalti ayera, Feliciano. Bo no? Bo, e ta un kos serio ta na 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 Arabia Saudita ya tambe. Aya nan tambe ta Cristiano, aya nan ta yam'el e goat. Bo sa ke ta nifiká goat? No. Goat? Kabritu. Kabritu. Nan ta yam'e kabritu na na Arabia Saudita, anto anto na Merka nan ta yama Messi tambe kabritu. Oh oh. Huh. Ta bera? Lo bo ta asina? Ta bula nan ta bula kura ta kiko? Oh? Ya, ya, bo por mir'é ku nan a bula kura. So nan tur dos sali for Europa, un a bai Merka, e otro a bula kura bai Arabia Saudita. Awel, ayera Cristiano Ronaldo score dos gol mas na nan a gana ku score di si mi ta kuater pa nada nan a gana ayera. Karim Benzema tambe a un tremendo wega ayera tambe, tambe score bunita gol tambe di Karim Benzema. Nan tambe gana e ekipo ku nan a enfrentá kuné skor di kuater pa nada. Shona, si nos mira awor aki riba medianan sosial internashonal, nan ta promoviendo futbòl na Arabia Saudita i tambe futbòl di Merka. Nan dos ta den bataya. Práktikamente e bo ta haña masha poko informashon di parti òf e nan ta manera interesá na Europa mas kiko ta pasando. Anto siendo ku den Barcelona na Europa ya tin un mucha hòmber di dieseis aña Cu ta haciendo estrago. Jamal, nan ta con mi nomber lobo? Bo tene dje nomber lobo? Bo bo sa dje mucha homber si o no? E sa dje mucha homber si si e ta un den Xavi gewoon el a bira e perla, e diamante cu Xavi tin den Barcelona. Cu e un mucha homber ki ta hungando tremendo futbol. E ta esun cu sigur den e dianan aki cu edad cu e tin, hopi yong. Nos por corda tempo cu Messi tambe cuminsa. Un djesunan ku por bai karga e tim di Barcelona e próksimo temporada aki tambe. El a haña su oportunidat di hunga, práktikamente el a bira un di e estelarnan di ekipo na e momentunan aki. No, e ta di cosa mes, e ta di Yamal, si ku mi yama. E ta di Barcelona mes, di Spaña mes e ta. Tremendo hungador sigur sigur di Barcelona. E mi fanaticonan di Barcelona manera e masha tempo nos no tende Jurek kon. Jurek ta kende Jurek ei Feliciano Jurek ku. Jurek di Bonaire aki? Si Jurek. Jurek. Taxista si Jurek masha tempo nos no tende Messi a bai Miami. Jurek ta Jurek ta un hende ku tur ora ta bai ta bia bai Miami nan ke Messi ta na Miami no ta tende nada di Messi di Jurek. Ni tampoco conta cu Barcelona. Barcelona gana den fin siman cuater pa cuater pa tres. Nan a gana den un tremendo wega tambe cu nan hunga contra. Si, si, tremendo. Ta e ekipo di Barcelona cu un hoben di dieseis aña tambe cu ta haciendo furor aya na Spaña. Laat nos wak kimas nos tin. Awe nochi Messi ta hunga no. Awe Messi ta hunga un bia mas kontra ekipo ku nan a gana den League Cup, ku ta Nashville. Nan ta hunga kontra Nashville awe nochi i Messi ta, nan a konfirmá kaba ku Messi ta un di e titularnan pa awe nochi. Miéntras aya banda nan David Beckham a bai reuní ku Luka Modric di Real Madrid pa wak kiko por hasi pa trese Lucas Modric tambe Inter Miami. Anto ami ora mi wak e ekipo di Inter Miami no mi ta mira nan falta algu den nan parti defensivo, nan mester un homber clave, un homber di experencia, un un ku abilidad den parti defensivo anto mi ta bisa bo Inter Miami ta bira un monster den e parti di MLS ku awor aki a sigui, ku e weganan ku nan a sigui. Messi hunga su prome wega den MLS, el a score un gol tambe den MLS. Anto tremendo gol tambe, el a score un gol ambo. Kon tur hende ke ta punta ta ko, bo wak bo wak e gol di Messi ultimo ei? Esun ke el a pasa pa Krimarsi, esun. Nan mester un Sergio Ramos den su defensa. Nan mester un Sergio Ramos, pero. No tin team. No, awey no tin team, nan ta bezig ta buskando. Nan a papia kuné kaba, Messi mes a yam'el e papia kuné, nos a komprendé. Pa wak kiko ta hasi, e ta bezig ta evaluá e kondishonnan ku e ta pidi pasobra tin mas tim di MLS ku ta kore tras di Sergio Ramos, un di nan ta LA Galaxy mes ta un di nan ku ta buskando pa wak ku nan paña servisionan di Sergio Ramos i tin mayoria di ekiponan na Merka ya a kuminsá ta sondia pasobra normalmente Ora bo wak e futbòl na Merka, e futbòlnan di Merka òf deporte na na Estados Unidos ta un deporte nan ta konsentrá mas tantu riba e parti ofensivo. Anto ta p'esei bo ta mira ku hopi di ekiponan nan parti defensivo nan bo ta hañ'é den beisbòl, bo ta hañ'é den basketball, den futbol mericano, den hockey, tur e partinan bo ta haña nan ta concentra hopi riba e parti ofensivo, pasobra e parti ofensivo pa nan ta e e espectaculo pa e publico. Loke cu ta bay pasa awor aki, bo bay cuminsa mira den e parti sigur sigur na futbol di Merca, nan lo bay cuminsa for fortalece nan parti defensivo pasobra E loke Messi ta haciendo ey ta ta algo sumamente extraordinario, facil facil e defensanan di e ekiponan di di Merca ta e ta tuma su wega masha facil. Mira e gol ultimo ke la e pase ke la haci, un angulo ku hopi hende no por a magina mes ora bo mir'é na televishon mes, e den e promé instante e pase ke el a pasa meimei di kasi shete hungador, un pase perfekto pa Cremashi yega djis tun un terugspel bèk pa Messi skor i ke bala den gol. Ke menta ora nan kuel riba ángulo grandi bo ta mira henter espasio bo ta bisa, no, ta kon Messi por a mira e hugada di ahadres stratégiko ei pa Cremashi? Bo mende? Ke men un bista hopi amplio e mucha homber Messi aki tin, e kabritu ku ta hunga na Merka aki tin. Tur hende ta den espera tambe pa warda Neymar kuminsá hunga na Arabia Saudita tambe pa wak ta kita bai pasa ayanan. Pero entre otro awe nochi Inter Miami ku ku diripiente hay asina tantu fanátiko rònt mundu ta klabá awe nochi pa mira Inter Miami den nan di dos partido di MLS ku Messi, e di dos partido ku Messi lo hunga den MLS awe nochi pa kolmo kontra ekipo ku el a gana den final di League Cup tambe. Hay otro informacion cu nos por comparti cu bosnan, mirando cu ora ta ganando, nos tin, nos pasa pa baseball. Den baseball, Ozzie ta bek pa busca 30 home run y tambe 100 RBI pa ekipo di Atlanta. Sa ki informacion ki ta bisa nos. Finalmente, Ozzie Albies a regresa despues di dos siman di ausencia debi na e lesion di hamstring cu e a tene afó pa dos siman. Inisialmente, Atlanta Brave a bisa ku nan tabata optimista pa e hecho ku Albies lo mester tabatin djis un kram chikí i ni sikiera nan a pensa ku e lo mester a bai riba lista di hungadornan leshoná. Pero despues di hasi tèst, esakinan a revelá ku aparentemente e lo mester a sufri un hamstring i ku e mester a bai riba. El a riba e lista di hungadornan lesioná, mirando ku e ekipo di Brave ta komodamente lider den e divishon Oost di Liga Nashonal. E ekipo di Atlanta a disidí ku ta atendé Ozzie ku hopi koutela, mirando ku praktikamente nan a gana e divishon kaba, ku diesdos wega i mei faltando ainda di 32 wega mas pa hunga. Ozzie a hunga den e wega di djaluna kaminda el a bai di seis nada ku un ponche kual a pone ku e tin un liña di bateo di dos seis tres, dos tres 27 i sinku 14 ku un total di 28 homerun den 516 aparishon na plato. Ozzie ta buskando i sigur lo terminá e temporada pa promé bia den su karera ku 30 homerun òf mas shen kareda empuhá, òf mas sigur mirando ku Brave ta faltando mas ku 30 wega ainda pa hunga. Ke men di Ozzie Albies por yega 30 home, ai si e ta pas'é den 30 wega nan e ta pasa 30 home run masha fásil mes, e ta pasa shen RBI tambe fásil fásil den e 30 weganan ku nan falta ei. I nos ta bai mir'el den postseason tambe, sigur sigur bolbe hasi estrago atrobe pa ekipo di Atlanta Brave. Esei ta informashonnan ku nos ta tin di deporte pa bosnan awe. Nos a yega na e parti final. Awe ta Rafaela so a yama, bisa ke ta tur tur ku Flamingo. Ñu hende mas un yama, nos un tende Ibi su stem, nos un tende di Alipio, nos un tende di Max, nada, nan tur ta den concentratie camp awor aki pa e wega di djabierne. Pero mañan tambe tin, djabierne tambe tin shownan, corda bay wak e wega final, wak cu tin karchi, busca bo karchi trempan pa bo bay wak e wega di final di Copa Dia di Boneiru, take over. Fanátikonan di futbòl, FFB ta invitá bo n'e gran final Kopa Dia di Boneiru. Djabièrnè awor, dia promé di sèptèmber, ta un kaminda tin pa bai ta Stadion Antonio Trinidad. Pasó, einan bo ta haña ekipo di Vitesse ku tin hopi aña sin un final ta bai topa cu kampionnan di Boneiru, Atlético Flamingo. Ta un kaminda nos ta bai e. Bario di Rincon, awor e gita Playa pa Rincon. Nos ta bai! Warda nos, pasobra e ambiente ta dushi. FFP ta invita bo, e bola ta den gol! E gran final di Copa Dia di Boneiro! Hey, awe mi ta sali djakinan mi ta bai Omira Snack. Omira Snack, awe nan tin lasaña, balchi buni, yorki, mochi di gristelchi y sopi di cabrito. Ami a bestel un mochi di cabrito. Ata. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Yama Peters Distribution Bonaire na shete unu shete seis kuater 46. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na sinku binti 43 sero seis. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Kòrda bon ku Reira Maria ta bai ku fakansi 28 i ta i bèk dia 22 di ògùstus pa sirbi bo. Omeras ta bende bo di mainta for di shete or i mainta pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Omira ta será i nan ta ei bèk 19 di ògùstus pa sirbi bo. Carlos Beach Bar, si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No i no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin e Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida cu Napa Auto Parts tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. I tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika Blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, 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 nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wc-nan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum, ora bo flush e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens ya. Mitar di 12 nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas, Surinaamse eten, for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market. Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana cu ta sirbi bo hopi bunita pa bo por cumpra bo fruta y berduranan fresco fresco. Patia, mango, melon, nan a ricibi tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi swa. Union Mini Market. Bo por yama Patricia na 717 2278. Union Mini Market. Bonaire Grill. Bonaire Grill di nos amigo Mike. Bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan. Masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike. E ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes, einan bo ta haya Mike cu su garoshi, para trempan den oranan di atardi. Cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mr. Sweeper, Mr. Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta hole malu. E ta hole un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hombu. Konta yu, oló malu di bestia putri karni. Laga Mr. Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mr. Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mr. Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mr. Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mr. Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mr. Sweeper, bo a tende? Pastechi and More di nos amigo Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente serka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Serka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarijn y tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di 5 or of serka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701-3322. Gerald Silveri ta pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su Bobcat i su pick-up nan ta pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi. Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miyon variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu de prepara e momento e bon dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidi. Bra bra vrum vrum, go ta cla. Pastechi cosno beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he eh. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidi. Bra bra vrum vrum, go ta cla. Habri di djaluna pa djabièrnè for di 6:15 di mainta te ku 10 or di mainta. Ku e tremendo pastechinan i Johnny Cake nan. I riba djasabra habri for di 7:30 di mainta. I riba tur djabièrnè habri for di 6 or di atardi te 11 or di anochi. Ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn 795 2899. Ya bo sa, ta Pastechi and more. Nan ta di bra bra vrum vrum. Rocargo Logistic Services ta spesialista den verhuizing, tantu pa paketá i deskargá. Rocargo su personal ta atendé bo karga na un manera personal i profeshonal. Tur siman container ta sali garantisá for di Merka i Hulanda direkto pa Boneiru ku un tempu di tránsito mínimo. Agente na Merka ta Amcar Freight i agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABV, flete i transporte. Rocargo ta brinda bo un servisio kompleto ku tur gastu ariba un faktura, práktiko pa bo atministrashon i sin kore kore. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete djeshete ochenta i nuebe bintidos, email info at rocargo dot com. Ay mi pueblo ban uni esaki t'e momento laga orguyo un banda huntu nos lo vense ku amor pa nos patria sigur sigur nos lo logre. Ay mi tata mi ta roga bo duna forsa na mundo enter laga bo luz ta nos guia p'e mundo bolbe bria manca rudia cu oracion pa tur nacion si mantene. Ricu y pober ta un di manera human esnan na necesidad laga nos bandona un man. Un simia ta muri pa palu por crece laga nos sacrifica pa un mihó mañan. Maske kiko pasa. Confia den Dios Tata. Si pa un mihó mañan. Laga nos ban duna un man pa forma un mihó mañan. Bana rudia, hasi orashon, oumentá bo fe, bendishon nos lo tine. Tera di solo i suave biento. Tene fe den dje i sigur nos lo logr'é. Pidi Papa Dios bendishon pa mundu enter. Hisa cara na laira, yama bendishon. Kere den Dios Tata i tur kos lo ta na bon. I mantené. Sea bo ta djaki of a bin djafó, nos tur stima Boneiru ariba tur kos. Múltiple nashonalidat den armonia i hermandat, asina huntu nos ta forma. E bati man i kanta wo, kanta fo'i bo kurason, alsa bos i kanta wo, Boneiru ta nos nashon. Pueblo humilde, semper kontentu, ku sonrisa riba nos kara, huntu nos ta kanta. Entidat Públiko Boneiru ta invitá pueblo di Boneiru kompleto na e gran selebrashon di Dia di Boneiru seis di sèptèmber próksimo. Fruta i bèrdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i bèrdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i bèrdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki ser mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor. djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda, ta swipe, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chep òf swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Tardi. Bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe dja rason 30 di augustus, penultimo dia pa nos yama luna ocho ayo. Nos awe tin den nos como invitado Ewald Abdul, e ta yegando pa nos combersa y analisa cune diferente topico cu tin e preocupa. Ewald Abdul ta un hende, un persona di edad, pero ke ta bay activo y ke ta bay ta keda preocupa cu loke ta pasa den nos comunidad Boneriano. Hopi hende lo por bisa pakico? Bay sosega bo curpa. Hopi hende por bisa, Pakiko e ta keda molostiá su kurpa i keda diskutí, presentá kosnan ku kisas ta e generashon nobo mester hasi? Mi no ta kere ku e ta hasié pasobra e ta sinti, laga nos bisa, ku e generashon nobo no ta funshoná, pero e ta pasa den dje tur dia. Anto komo tin hopi hende komo penshonado, Ta pasa den e kosnan aki, pero nan ta bisa laga e bai numa. Nan bisa laga e bai numa pasobra mañana Dios kier mi ta muri bai tòg, nada no ta sosodé. Pero tin hende, igual ta un di nan, ta bisa nò, mi ta warda morto yega anto mi ta bai den graf sin bisa loke mi ta kere i loke mi ta sinti. Anto mi tin rèspèt pa esei. Dikon mi tin rèspèt p'e? No pasobra e ta kere ku e por kambia nada, e ta konsiente tambe ku si hende no kambia, e tampoko no por kambia nada. Pero sikiera e ta laga atras, i e programa aki ta un di nan ku lo e laga atras, ku el a bisa algu. Un filósofo grandi a yega i bisa, Maldat no tin forsa pasobra maldat tin forsa. Maldat tin forsa pasobra bondat ta keda ketu. Den un komunidat, mi tin hopi amigu tambe ku tin edatnan di Ewald i kisas un tiki mas yòn pero mesun edat, ku kada bia ora mi papia ku nan riba e diskushon di esaki, mi sa, oh si, pero ta asina ta ta semper, aki bo ta maba bo kurpa. Amigu, bo tin yu, bo tin ñetu. Puntra bo mes ku bo ke pa bo yu ku bo ñetu, bo bisañetunan, ora bo no tei mas, sigui biba. Kisas si bo ta di un pensamentu ora bo muri kos a kaba, ke men bo no ta mira kiko ta pasa den futuro, mi ta respetá esei tambe. Pero si bo ta un hende ku ta bai misa tur dia, ta kere den resurekshon, bo ta resa kredu, Resurreccion di carni, otro ta otro ta kere den reencarnacion. Purba pensa con lo bo sinti bo si bo ta sinta un caminda den universo, anto bo ta mira cosnan ta pasa cu bo yu cu bo ñetonan cu abo tabata sa cu lo bay pasa y bo no a actua. Serka ken bo ta e pidi pordon e ora ei? Ken bo ta e pidi despensa? Kon bo ta hasi yega serka bo ñetu i bis'é, Ñetu, dushi, por. Pordoná mi, pero papi a mira e kos ku ta bin, pero papi a keda ketu. Opa a mira e kos ku ta bin, pero el a keda ketu. Mi ta pone seko así riba mesa, pasobra tin hende ku mi ta lesa riba Facebook ta papia di famia di Nazaret, famia di ken, famia di Cristo, tur sort di kos nan ta papia. Tanten ku nan ta keda ketu riba kosnan robes ku ta sosodé den nos komunidat. Kiko mi ke men kosnan robes? Kosnan ku nos no ta akseptá komo normal. Tin kos ku nos ta akseptá komo robes ku otro komunidatnan no ta mir'é komo robes. Pero tin kosnan ku ta robes apsoluto. Abusá e trahadó, hasi kosnan malu den bida, no kontrolá kosnan ku robes. Anto keda bisa, Sí, pero ta kosnan ku a yega e pasa kaba, nos tur a pasa den dje, bo tambe tabata parti di dje. Rumannan, lubidá. E úniko kos ku mi por bisa e personanan ei, purba Konsultá ku bo konsenshi, anto lo bo haña lo bo haña kontesta p'e. Ewald bon tardi, bon bini. Nochi, masha danki p'e invitashon. Oyentesnan, bon tardi. I pa bo informashon, mi ta sinta akinan komo representante, dus konsehero di ABW. Anto m'a puntra bo pa mi bini den e programa aki pa motibu ku mi ta haña ku lokual ku nos representantenan, i mi ta riska di bisa i mi ta riska di papia pasobra tin openbaarheid van bestuur kaminda ku nos representantenan ta obligá pa duna kuenta i rason no solamente na oposishon, pero tamben ku mester stòp ku e sekresianan ku ta tumando lugá i ta laga Den Haag ta disidí. Anto nos ta bai tras ku ta nan ta paga, dus wie betaalt bepaalt, anto ami no ta kompartí e opinion ei. E motibu prinsipal ku mi ta kòrda ku promé ku elekshon, Kaminda abo a dirigí e forum polítiko, kaminda tur e representantenan ka presentá den e edifisio di ABV, kaminda mi tambe a forma parti di e panel ku por hasi pregunta, mas hende ku mi tabata presente. Anto mi tin mi opinion. Pa motibu ku ABV no ta wak su miembresia so pa loke ta un kombenio laboral, pero nos ta tene kuenta ku e miembro di e sindikato ei e tin un kasá, e tin yu, su yunan tin nietu. Anto mi ta haña ku na momentu ku nos representante di pueblo kaminda ora bo no ta forma parti di gobièrnu, bo ta oposishon, bo tin derecho pa vigilá i kuestioná e maneho di gobièrnu, pero m'a ripará ku no ta tur partido ta hasié i tin ora anke ku nan kuestioná e gobièrnu, nan no ta haña kontesta riba nan preguntanan. Anto awe mi ta aki den, no pa Ewald Abdul, pero mi ta aki den pa e pueblo completo Boneriano. Laga nos no perde fu bista cu m'a ripara of m'a lesa anto cu actualmente pa loke ta e pueblo Boneriano apenas nos ta 35%. Como Boneriano. Como Boneriano. Si. Dus si bo wak 65%. Ta migrante. Korekto. Anto mi ta aki pa trese entre otro padilanti kon a para ku transporte públiko ku a wòrdu primintí durante di kampaña ku ta un di e prioridatnan pa e pueblo boneriano por move. Kon ta para ku E preisnan pa loke ta buelonan insular kaminda si bo mester bula for Boneiru bai Aruba bo ta paga kasi treshen i piko dòler ora ku e buelo ei ta apenas kuarenta òf 45 minüt. Kon ta pará ku transportashon di material riba openbare weg kaminda mi sa ku tin lei ku ora ku ta transportá e tipo di materialnan aki mester wòrdu tapá? Santu, por ehèmpel. Kon ta pará ku lugá pa parker? Bo tin ku bai botika, bo tin ku bai hospital, ora bo yega bo no sa unda bo tin ku para bo outo. Asina mi por sigui menshoná. Otro kos, Hulanda ta bezig ku kambio di wolbes. Mi pregunta ta, e hendenan ku ta representá nos, ku nos a vota na mart pa saka nuebe miembro di Raad, nan a wòrdu envolví dor di Den Haag òf e ambtenarnan di Den Haag ku ta bezig ku kambiamentu di wolbes ku finbes? Kon ta pará? Pakiko no ta menshoná nòmber di e kandidatonan ku a solisitá pa gezaghebber? E pueblo no tin mag di sa? Otro pregunta, kon ta pará ku investigashon di e rotonde? Pakiko mi ta puntra pasobra nos ta paga belasting. Anto si bo wak kuantu plaka di belasting Belastingdienst ta akumulá na Boneiru, anto nos por bisa e rotonde ta e pueblo a wordo perhudiká pasobra ta sèn di e pueblo ku ta paga belasting a usa pa trae rotonde i awe nos no sa ta ken ta responsabel ku a kometé e fayo ei. I asina mi por sigui menshoná nòmber. Tambe mi por bisa mi ta spera ku e delegashon ku a bai Hulanda den sekreto pasobra ni miembro di raad di sierto partido no sa ta kiko nan a bai hasi. Anto mi ta keda masha masha straño ku si mi ta forma parti di un partido politico anto mi representante ta bai Hulanda anto ami no sa anto mi a yami den kaya nan puntra mi pero tene ki bo lider a bai ke lo bai hasi anto bo ta para mi ta bisa mi no sa mi no por bisa bo mi ta bisa ta ki nos ta bezig kuné. Actualmente den ano 2022. Nochi mi ta corda. 23. 23. No bai bek si no. No, 23. Mi ta corda nochi, ma bai asina leu ora nos a caba hiba e manifestacion pa loke ta e pobresa na Boneiru pa stipula minimo social cu ora Hulanda a keda chambuká, nan a disidí di forma un komishon kaminda nan a nombra Glenn Thode, eks gezaghebber, komo presidente di e komishon pa hasi un investigashon. Parse ku na òktober e rapòrt lo ta wòrdu publiká òf lo ta kla. I biniendo bèk m'a bisa den un entrevista ku si resultá ku Hulanda no ke introdusí e mínimo sosial e aña aki, anto mi ta kòrda mi bisa e presidente di ABB pa atendé koke den su direktiva pa laga traha algun banderin, anto nos ta bot'é na nos outo e bandera di Hulanda kabes abou. Mi ke sa ku asta den notisia nan a nenga di pasa e kos ei. Mi ta komprondé ku internet ta wòrdu di sponsor un parti dor di Hulanda, dus lógikamente podisé esei por ta un di e motibu tambe ku nan no a riska di trese e punto di mi dilanti, pero mi ta para ariba ku nes mester buska moda di kuminsá eksigí rèspèt di parti di Den Haag. Anto ami ta bisa bo tanten ku mi ta la Rosea, mi ta paga belasting te ku fecha djawe, mi tin e derecho pa opiná i kuestioná lokual ku no ta bai bon. Bo tabata bo tabata super kla. E pregunta ta, pa nos diskutí, dikon E mesun posishon, e mesun aktitut ku bo ta tuma korektamente no ta wòrdu kargá pa mayoria di e pueblo aki, segun bo análisis. Anto mi papia, Maria, mi ta papia di tur hende mester sali mañan hasi meskos ku bo, pero bo tin asosiashon di sindikatonan, bo tin asosiashon di iglesia, esunnan ku ta mas organisá, ku tambe ta mir'é. Segun bo, no? Bon. Kiko segun bo ta pasando? Si mi ta kòrda, ta tin un tempu, pasobra ami di kas uit ami ta protestant mi ta, mi ta katóliko. Mi señora ta katóliko, ami ta protestant, anto mi ta asta dekano. Ta ki significa? Esei ta nifica. Bo ta un bieu den nan. Den, pero m'a tuma retiro ora m'a mira cu cosnan no ta cana mucho bon den e iglesia protestant, anto despues cu ami. E no ke bo bay saca, bisa paña shushi, pero si e ta bal la pena, pasobra hende bay lanta. Dicon un grupo asina ei segun bo no ta funciona? Los for di hecho ku bo tin bon motibunan. No mi ta komprendé. Ta bon pa. Laga nos bisa no. Ami foi momento ku ami skucha e himno di Boneiru, mi tin un problema pasobra un tambe a kompil'é, ta e hendenan sabionan a kompil'é. Anto m'a haña ku tin un kultura te ainda ta eksistí. ku tin un miedu pa motibu ku ora nos organisá asta reunionnan, mi por ripará den nos reunionnan mes ku trahadónan ta bin ku hopi opservashon di etsetera etsetera, anto bo ta mi ta sinti pasobra siman pasá mes a opservá e koi ku mi ta sinti ku tin manera ketu bai e miedu di kultura. Anto mi ta bisa ku ta esei un dado momento enan ta wak ku podisé e penshun a drecha. Pasobra e penshun aktualmente di Boneiru ta mihó ku Kòrsou. Grasias a Dios n'e lucha di Usibo huntu ku e e hendenan di Kámara di Komersio, Diálogo Sentral. Diálogo Sentral. Pero segun ami, iglesia tambe mester kuminsá boseberá. Poko dia mes den e programa aki mi a tende Richard a bin, el a papia, anto el a bisa sierto kosnan ku mi ta kompartí tambe pasobra mi kier sa enan ta pensa ku dor ku ta Hulanda ta duna nos tantu sèn. I nos mester keda ketu pasobra te asta no tende bo bisa ku tin un abogado a laga sa ku laga nos stòp di preokupá nos kabes ku miembro di raad di bestuurscollege etcetera pasobra tòg ta e ambtenarnan ta manda sèn pa nos laga kosnan bai pasobra kos ta drecha dor di nan. Ami ta bisa ku a yega momento ku e pueblo boneriano. Den su totalidat mester lanta. Nos mester lanta bai kaya pa nos protestá riba e lokualnan ku nan ta primintí i ku no ta wòrdu kumplí. Bo ta nifiká Poko dia tambe mi ta bo ta bo ta papia di gobièrnu di Boneiru mes tambe. Korekto. Pasobra ta nan mester boseberá na nos nos problemanan. Anto na momento ku bo no ta hasié, lógikamente ku ta Den Haag ta wil en bil i ta tuma tur desishon. Anto, pakiko manera misa kaba mester tin sierto hende ka solisitá i ku a buta nan mes pa solisitá pa e posishon di gezaghebber? Pakiko gobièrnu no a publiká nòmber di e personanan ku ta interesá pa bira gezaghebber? Nan di ta privacy. Pa ki motibu? Ki ta e motibu? Kiko tin di skonde? Pasobra tòg nos lo bin haña sa, pero lo ta bon pa bisa ken nos por No, pero mira. nan ke men, por ehèmpel, si ami ku bo solisitá, nan publiká Ewald ku Nochi, anto Ewald bira òf omgekeerd, Nochi bira, e nan por lanta bisa dikon nan ta pone Nochi, no pone Ewald. Esei ta bo kon, esei No, ta. no, mi ta ku maginá mi no. E por ta Rosa ku Pero pa Sara ku pa tur hende. korto riba bo kontesta tende ki na momento ku bo ta mira ku e manera bo a puntra mi ki ta e motibu mi ta bisa bo tin todavia e miedu den e pueblo asta pa manifesta. Ok, ok si esei ta e echo ku bo ta konstatá ami mi ta semper un hende ku ta bisa si mi ta konsta no si hende ni ha ok si mi tin un problema m'a mir'é. No, no, ainda no, ainda no. Kon nos tin ku solushoná e ora e miedu? Wak, si nos tur ta di akuerdo ku tin un miedu. Kiko mester sosodé pa kibra e miedu? Pasobra e miedu aki no ta un miedu di boneriano so. E ta un miedu ku ta biba den otro paisnan tambe. Mi ta kòrda di Feliciano a yega mi a yega e puntra kon Portugal a sali for bou di yugo di Salazar. 33 aña no? Sinkuenta aña el a hasié. El a konta mi ta ora ku poko soldá subi riba kaya pa defendé Salazar, anto un mucha a bin ku un flor. No, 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 no pa defendé Salazar. No, no. Salba di Salazar su loke. No, no, pero ora ku el a usa poder di soldánan, anto ku nan a trese flor. No. Bon, splika tu. En todo kaso. Rebelion, anto nan a sali ku flor. Si, nan a sali ku flor. Na Hungaria tambe un gai a drumi dilanti di e tanki. Dus loke mi ke menta, un kos a sosodé ku a bòltu henter e pensamentu di miedu ei, el a bira revolushon. Na Fransia, el a bira ku nan a bai Paris ku e Louis Katorse, ku e su kasá Maria Antoneta, guillotiné. Kita su kabes afó, gewoon kita su kabes afó den plenchi. Dus e e humildat. E pasivo, e humilde, e ketu, e miedu a boltu bira un kos ku no hende por a no por a dominá mas. Dus mi pregunta ta, ta kiko mester sosodé anto Pa e miedu kita. Un lider mester ta un hende den e grupo ei ku ta bisa ta basta. Mi ta kòrda Tonton Makutan di Haiti, semper mi mi mes no por a komprondé ora ku ora ku Duvalier, François Duvalier, Papa Doc, ta sali su palasio, kada banda di kaminda tin un miyon hende pará. Un miyon, un miyon! Tur ta baha kabes. Anto e ta baha ku su ku su auto, no e ta durf bis'é nada. Mi ta kòrda riba e soño di Jozef, ku a bisa ku el a soña e faraon, ku e tabata soña ku tur e palimeisnan ta baha kabes p'e. Dus, un mion hende ta baha kabes pa un hòmber, pasobra nan tin miedu di dje. Te ora un a sali. Subi riba e auto, kue na su kachete, kue na su, kue na su garganta, na modo di papia, kita su kabes afó. Ta bin un revolushon. Dus, bo, bo manera di pensa, Boneiru ta kla pa e revolushon ei? Mi ta kere. Loke si mi por bisa bo nochi ku nos ku ta den sindikato awor aki mester bai buska modo di mobilisá nos miembronan dor di splika nos miembronan pakiko nan mester bira solidario pa lanta i kita e tendensia di medio i trese tambe seka nan kasá i nan yunan. A taba aki, kiko nan mester hasi? A taba sintá ku mi, ban diskutí, ki nan mester hasi? Nos mester papia kendenan ku ku a yega un momento ku ta basta ku keda ketu i lanta ban kaya pa protestá ku nos no por sigui kontinuá den e situashon aktual. Nos a duna hopi ehèmpel riba e kuento mínimo sosial. Asina tin hopi mas punto ku polítikonan a primintí durante kampaña ku no ta wòrdu kumplí kuné, anto no lubidá ku ta abo mes a vota pa saka e representante di pueblonan aki. Anto na momento ku bo ta haña ku e kos no ta kana bon, mester lanta protestá. Tin hopi hende ta bèl den e programa aki reklamá, pero ora ku nos mester ban bisa laga nos ban kaya pa protestá, pero bo ta bin ku puntonan ku tin argumento ku bo por defendé pa bo subi kaya. Anto tanten ku nos ta sigui bisa asina mes ta bon, no ta bai bin ningun kambio na. Bon, lami duna un par di ehèmpel. Pasobra mi ta gusta bo diskushon. Mahatma Gandhi a kana ku su waiki, ku su palu rònt India pa splika e pueblo di India ku Inglatera ta abusá di dje. Martin Luther King a a traha nukleo. Dok, mi mi keda na kas awo. Doktor Da Costa Gomez tabata tene reunionnan den bario ku bela, ku bela sende. Pa eduká, informá hendenan, pa hendenan yega un momento dado bisa tene tapa e bela numa, sende lus numa, bia afó. Nos no tin e sistema mas. Na, ni na Boneiru ni rond tin na mundu ainda tin. Bo tin aktivistanan ku ta traha boisuela. Defuntu Chiro Emerenciana ta tin un partido ku yama mol. Mol tabata un bestia ku ta kana bei tera, ora ku e kaba e hasi e ta subi riba tera. El a konta mi. Mi loke mi ta sinti ta ku den nos ta muchu purá pa bisa i anunsiá nos guera. Anto ku e konsekuensia ku e enemigu, ami a mi enemigu ratu, sa ki nos ta bay hasi. Nos no ta plania nada pa kita e miedu ei. No tin niun planifikashon pa kita e miedu ei. Ami ta skibi kolumna djaluna, abo ta papia na radio, pero no tin un planifikashon den henter e bario, den henter e pueblo boneriano, kaminda ku nos tin hende di konfiansa. Ku ta bisa tene kuminsá prepará pasobra aki un aña, aki dos aña nos ta sali. Tende ki nochi Ramonsito Boy a konstatá ku e maneho di UPB ku Partido Blou no tabata ta kana korektamente. El a sali. Pa bin wak si e por trese un kambio. A bin resultá ku a bin un kambio pasobra UPB a bai awor aki. Hay un mas asiento si. Mas asiento, pero kiko a sosodé? Ku ningun kambio ku el a pretendé ku mester bai atendé ku Hulanda no a tuma lugá. Awor si e mes ku a trata. Ku te asta nan bis'é ku tene ke ba kontribuí durante di kampaña, pero ora ki ta nos ta goberná un tempu mi ta keda mas estrei ku asta nan bai asina leu ku no tin nada mas di bisa. Awor si e mes ku ta haña ku e gobernashon di Boneiru mester trese kambio, p'esei el a sali voseverá, e ta presentá den tur programa, diripiente. E ta bai drumi. E tambe bay drumi. Anto mi ta puntra mi mes, Boneiru mester di un lider? Anto laga mi bisa, un lider koho. Un lider pa tuma desishon, un lider ku por bisa ku Hulanda awor aki ta basta, no por kontinuá asina. Anto tanten ku nos tin di un lider asina aki, mi ta haña ku kambio lo no bini. Anto nos ku ta representá e trahadó i su famianan sí mester keda na vanguardia anke ku e pueblo keda ke miedu. Nos mester mustra ku e koki mester kambia pasobra sindikato tin un poder. Wak un simpel ehèmpel, nos tin toezicht ku handhaving ku tin ku apliká lei. Aktualmente na Boneiru. Bo ta haña diferente supermarket, tin mas di 45 supermarket. Pero kua tin un kasregister ku ta voldut na e eisennan, entre otro na momento ku bo kumpra karni, bo kumpra beleg, mester tin e fecha ku el a wòrdu paketá i e fecha ku a vense. Kiko nan ta buta? Actualmente mi sa cu riba caya Industria, sacando Warehouse cu Bondriga afo, mi sa cu ta un supermercado nan a exigi cu e mester busca un kasregister cu ta stipula e dia cu bo paketa e producto y e dia cu el a vence. Awor ami ta di opinion. Ma tra den fundashon, pakiko gobièrnu no ta tuma e desishon mesko ku na Kòrsou nan a tuma desishon pa bin ku kasregister di bap? Kaminda tur kos ta wòrdu registrá, gobièrnu ta yasa mesora kiko ta ta e benta, kiko a gana na belasting. Dikon no por tuma e paso ei tambe? I ta dikon ta sierto supermarket so bon? Paso den e kaso ei Van der Tweel ta kumpli ku e kasregister, Weerhuis ta kumpli ku e kasregister, Bondrigo ta kumpli ku e kasregister. Ki ta e motibu ku e otro supermarketnan no tin e kasregister? Anto ta Pero e ta pará den lei? trabou di ken? E ta pará den lei ku ta asina mester ta? Tende ki Segun bo. Bo bo konosementu? Mi no ta bai bisa mi ku mi ta un sabio riba e No, no, mi tereno, ta no, no. pero mi ta haña ku fo'i na momento ku bo ta bende kos ta p'esei riba tur produkto tin e fecha A ku mi ta haña nan. bo si kontestá si e no ta lei mester hasié lei. Korekto. Si e no ta lei mester ainda mester Alright. hasié lei. Pero E hendenan ku mester atendé e koki ta tusé ku handhaving. Si e no ta lei si nan nan tin poder pa Pero mi no Pero mi ta bai Eilandstraat. Eilandstraat ta traha un verordening. E idenan ta traha lei. Si, nan mester traha lei ori. Dus ami ta haña ku tin yen kos ku no ta kana bon. Wak openbare vervoer aktualmente. Tin hende ku ta pèrdè trabou. Un hende tin un outo, e ta biba na Rincon, su outo a daña. Un tin un transporte públiko, e ta bèl bisa nan den e tin problema ku su outo, e no ta yega trabou na tempu. Ke ta sosodé? Tin ku ta mèldu zik, pasobra e por yega playa, e tin konsekuensia p'e na trabou. Anto mi ta haña ku mester por tin. Anto den e kasonan aki, Hulanda ta un di e paisnan ku mester por yuda ku transporte públiko. Si bo kue manera mi a bisa bo ticketnan. Gobierno mester tuma decision acerca Hulanda bisa den di no por ta asina. Wak den ki forma KLM por yuda nos. Pero no dicon ami of abo ta mira e cos ey anto nos representantenan no ta mira nan. Parkeermento ta tristo. Autonan ta para riba alsera. Un tin caminda pa bo para bo auto ora bo bay dokter, ora bo bay hospital, noem maar op. Anto mi ta bisa ta falta di ken? Nos gobierno, nos ta vota pa nan cada cuater aña y ta nan mester buta orde op zaken. Nan mester traha parkeergelegenheid pa e pueblo, esnan cu tin nan transporte. Pero actualmente pa loke ta transporte publico ta laga cuanto bus tin ta core, autobus. Taxistanan ta mas tanto ta interesa den e turista, e barco, di baina tin barco tambe. Pero mester bin un un protesta riba e situacionnan aki. Dus si mi scucha bon den bo bo disertacion. A yega e momento ku nos komo boneriano, pueblo boneriano, tin ku bai bira mas eksigente pa ku nos representashon i nos gobièrnu. Nos a hasié ku Hulanda ka hoki. Un di mi punto prinsipal ta, pa bo informashon komo konsehero di ABB, ku riba tur e puntonan aki ku m'a trese dilanti ku abo tambe tin anotá, Nos lo tin ku bai pidi un reunion na nòmber di nos trahadónan ku nos ta representá ku gobièrnu di Boneiru. Esei mester bai tuma lugá pasobra nos ta representá nan, anto si nan no ta tende anto nos lo tin ku bai tuma otro medida. Dus, esei mi ta bisa, si mi konkluí un rato pasobra nos laga hende nan diskutí ku bo, ku bo ta haña ku nos ta muchu suave ku nos gobièrnu lokal. Sigur sigur. Nan ta papia hopi, primiti un kantidat di kos, pero den nan akshonnan nos no ta mira ku nan ta aktua komo tal. Ami ta mir'é. Ok, ta bo, ta bo, ta, ok, nos por habri nos telefòn. Esei nifiká ku un hende lo bisa e wal ta bai mete ku politika. Ablief? Un hende lo bisa, un hende, kalke hende, e wal ta mete ku politika. Mi ta mete ku politika. Ta bon pa bo kontestá, no? Mi ta mete ku politika, lokual ku mi ta hasi, mi ta representá e trahadó, anto e trahadó mes ku tin miedu pa boseverá i ku no ta papia, òf e pueblo, anto ami ta boseverá na nòmber di e miembronan. Ok. Oyente bo ta ria. Nochi bon tardi Ewald bon tardi Evi Saragoza Tende m'a bisa eigenlijk ku mi tin gana di mete mas ku e pueblo di Bo ta Boneiru di yama mas. No juist pero bo sa ora ku mi sinta skucha Bo sanger ta irigá. Mi mi si pasobra si no mi tin ku stop di skucha e programa anto e ora ei mi no ta yama mas pero tende ke ta pasa aki ami ta kere no uniko manera pa lanta e pueblo ki foi soño Ta bosnan ku ta den asosiashonnan di di sindikalismo ku kon aki organisá un wèlga general ke mende ku tur miembro ku bosnan tin di tur di departamento buta un wèlga general wak kiko. E e e ventaha ta ku e hendenan ta bini si òf nò. Anto ku nan no bini, bosan sa ku nan no ke representá nan mes. Pues si nan bini masalmente, anto e ora nos tin un kaminda pa kuminsá kana, pasobra e gobièrnu ku tin aki no ta sirbi. Bo sa kiko tambe? Ramonsito Boy ku Karel Visser a sinta den bo programa bisa e hendenan bai Hulanda, nan sa ki nan bai hasi. Den ougùstùs nan tin ku bai tene kos, nos ta tende awe ta 30 di ougùstùs ainda nada. Men di Ramonsito ku Karel Visser tambe ta skondí ta sinta tende, pasobra nan tampoko no sa ki hasi, nan tambe ta man den kabei. No como ne? Ja. Anto, awor aki, si no bin un manera pa buta hendenan ki comprende cu e pueblo aki ta cansa, anto si e pueblo mes no ta demostra, anto e ora ei no ta keda na. Lochi mi ta bolbe bisa, ami ta biba masha dushi mes, come tur dia, mane mi No, ta no bon tur, haci, no mane mi tur, ta no no. tur. Mi ta Juist, comprende pero si. e cos, entonces no ta e cos. E cos ta cu nos ke pa nos tur por ta haci mesun cos, pa nos tur por ta trankil. Anto hendenan ku bo ta lucha p'e, nan mes no ke lucha pa nan mes. Ke meni ta unda nos ta bai hende ku e pueblo aki. Ban mira, ome lanta ku soño, pueblo. Pasa un felis tardi. Mi ta bon tòg ku el a trese koe dilanti, mi ke tres'é pa tur hende komprendé pa nos tin un posishon bon kla. Bo no por pone un wèlga si bo no tin konflikto ku bo doño di trabou. Korekto. Ta p'esei mi ta bisa ku Ebert por papia di un wèlga general. E ta bai fásil asina pasobra bo tin kombenio traha ku doño di trabou ku na momento ku no tin ku no tin problema den e empresa entre trahadó ku doño di trabou ta imposibel pa bo tene un wèlga general. Anto den e kaso p'esei mi a bisa awor ei loke nos tin ku bai hasi ta bai sinta ku gobièrnu ku ta representante di e pueblo i trese kon aki na su konosementu pa wak pa e kon aki wòrdu reglá na nòmber di nos trahadónan. Mi ta bai splika tambe kon wèlga general solamente ta posibel. Oyente bo ta lia. Yoshi, bon tardi. Bo ta papiando ku bo ta papiando ku Stap. Dal bai. Mi ta duna Ambi rason, e meneer rason, mi ta duna Ibe rason. Pueblo ta muchu ketu. Voorbeeld, Rincon. Rincon no tin un centro di bario pa tantu aña. Ta con ta posibel? Pueblo, bosan bai riba pia masalmente dilanti centro di bario parkeerplaats, hunga dominó, buta bon cu nesu, tur cos, un protest. Ta imposibel. Danki, mi ta tende. Disculpa. Mi ke duna e idea di welga general si. Welga general ta solamente ora tur sector ta fada cu gobierno. Esey ta e revolucion cu a pidi. Dus ora cu minimo social tabata un protesta general. E tabata welga. Pero e tabata participacion di doño di trabao, iglesia. Un welga general no ta trahador so. Pa hende komprondé bon. Tra trahadó so por pone wèlga general. Oyente bo ta lia. Alo, bon tardi. Al bai. Sí, bon tardi mi aliado ta seka bo awe. Mi ta tende e mester papia si pasobra ya nos ta papia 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 pero ya no ta mira un cambio. Pero un cos mi ta bisa, scucha bon ki mi ta bay bisa, scucha bon. No entra be diario locual mi ta bisa, e ta bay dura un minuut of dos minuut. Wak, e problema ku nos tin na Boneiru ta un problema entre e hendenan mes ku ta biba den Boneiru. Lain Boneiru bonerianonan ku ta lanta partido politiko, ku ta bira politiko, pidi ta na pidi voto, ya, pueblo ta vota pa nan, pone nan den gobierno. E e hendenan mi ta yama opresor, tur parti di mundu bo ta haña nan. Nan ta e tipo di hendenan ora ku bo konfia nan, Nan ta traishoná bo. Tur hende sa e koe, tur hende ta mira e koe. Wak, e koe ke ta saka mintira, gaña. Ya, ami ta komprendé ku riba e mundu aki asta tin hende mester bira ladron, kriminal pa por biba pasobra nan tin otro manera di biba. Oke, esei ta un realidat. Pero no ta un sistema hustu si pa bo tin ku bira kriminal hòrta otro hende pa haña sèn, gaña otro hende pa haña sèn. Pasobra e e koe no ta hiba bo yun kaminda. Anto nos ta mira den e politikonan tambe di generashon pa generashon, e koe no ta hiba bo yun kaminda. Awor e problema ku nos tin ku e hendenan ku ta bira politiko, nan ta kontra otro, anto nan ta kontra e pueblo. Skucha bon ki mi ta papia aki, wak. Tin nuebe miembro di Konseho Insular ku pueblo a duna voto. Nan ta representá e pueblo. Kiko e ta representá? Interes di pueblo nada otro. No tin wak con e pueblo tin cu biba mas miño organisá e cos. Anto den e nuebe nei bo ta saca Esun ku no ta den mayoria, nan ta bai forma esun ku nan ta bira bestuurscollege. Ke men esun ta tin ku Bo evitá. wòrdu ke esei, si nos ta komprendé kaba. Sí, Bo awor no wak. sa solushon. E lès ei nos sabe kaba. Sí, skucha bon, awor wak. Awor ora ku oposishon bin ku un kos pa pueblo, e gobièrnu esunnan mayoria ta bai kontra. Awor mi ta puntra, wak, skucha bon ki mi ta bisa. E hendenan ku a vota pa e e sinkunan ku ta mayoria ku ta forma koalishon, e e grupo ku a vota p'e, anto esun ku a vota pa esun ku ta den oposishon, ora ku nan bai kontra algu ku tin ku bin pa pueblo, ta tur dos e votadónan a pèrdè, asta esun ku a vota pa esun ku ta den gobièrnu, asta esun ku a vota pa esun ku ta den oposishon. Ke mester pueblo ta sali pèrdí dor ku e hendenan e mentalidat di bira polítiko i E koi no ta pa pueblo, e koi mi sa ki pakiko nan ta, na mi sa pakiko nan ta hacié pa cien, pero e koi no ta yuda pueblo ku nada pasobra bo mester bo mester ta ei den pa atende kos pa pueblo, pa defende pueblo su interes, nada otro. Sí, pero boy, bo tin, bo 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 atrobe no mi, bo sa mi problema ta ku tin hende ta bin ku deklarashonnan ku no ta klòp. Niun hende na Boneiru no a vota den e elekshon aki, vota pa e koalishon aki. Niun hende. Nan a vota pa nuebe miembro. Ta e nuebe miembronan a disidí forma koalishon. No informá e pueblo aki robes. E, si mi sa ku tu bende, e pueblo aki no a vota pa koalishon UPB-DP, perdon, UPB-MPB. E pueblo aki no a vota pa koalishon DP-MPM 21. E pueblo aki a vota tres miembro pa Demokrat, Tres miembro pa UPB, dos miembro pa M 21, un, dos miembro pa MPB, un miembro M 21. Ta nan despues di eleccion a dicidi forma coalicion cu oposicion. Splica e, si no, nunca nos no ta siña nos pueblo corectamente. Un ta existi e pueblo di Boneiru ca vota pa e coalicion sinta aki. El a vota pa nuebe miembro. Te nuebe miembronan a disidí kon nan ta forma gobièrnu. Bon, anto nos ta siña nos pueblo bon. Oyente bo ta liña. Nachi, bon tardi. Bon tardi na bo radio escucha na dame. Wak, scuchando e programa no, locual cu Ewald ta bisa di handhaving cu tur e cosnan. Wak, E manera ku nos a bai nos politikonan na Boneiru, nos eilandsraad, nos nos gobièrnu aki na poko dia wak Hulanda tin Hulanda a kue a kue sierto parti na e belasting e tin e tin kadaster manera nos a sigui bai aki e dia si yòna bisa e koi dami no mester tene kuenta ke koi e ta kue Selibon. Paso einan ta un fiverrol tin, e ta kue RNO, e ta kue handhaving, e kue tur e servicionan di gobierno ei pa e maneho ku tin, ku korupshonnan ku tin, ku kosnan ka bai robes ku no ta wòrdu klarifiká. E ora ei nos ke bisa si ku Hulanda hasi kiko, pero ta nos mandatarionan, nos gobernantenan ta permití e kos ei pasobra ku nan no ta mustra interes, nan no tin madures. I ami serio, mi ta bisa bo, den tur e politiconan ku tin na Bonaire hopi, mi no ta mira yun de forma ku nos a hiba e maneho ei pa por soluciona yun problema pa e boneriano na Boneiro. Poko dia mi tene un un gai hoben di Eilandsraad di di den Conseho Insular a bisa ku nan tin un plan di bai distingui ken ta e boneriano. Tene ki ta e e e eror mas garrafal ku nan por hasi manera mi tende bisa kuen di sinku aña kiko kiko. Bu no por distinguí ta ken ta boneriano. Boneriano ta esun ku a nase na Boneiru i tin bia bu ta haña ku bo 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 mayornan tambe e desendiente di bo ke men di babir tende mayornan tambe por distinguí ku bo ta Boneiru. Wak mundialmente na Hulanda no tur e hendenan djafoka na Hulanda aki. Pa nan keda nan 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 di nan pais ku nan a bin, nan ta bira holandes. Fransha a bira gampion mundial. Unda di unda ku tur e gainan ta di Afrika, nan ta franses no ta. Nan ta biba den komunidat pa yuda ku e e parti desaroyo, trabou, ku tur e kosnan ku nan a bin pa buska sierto refugionan. Pero bo ta keda e suidadano di kaminda ku bo a nase. Anto e kos ku mi tende na bisa ei, mi no na leu mas e kos pasobra nan ta. Hiba e pueblo mas atras. konfundí e pueblo mas tantu, nan ta buta nos den mendigo no, pasobra ku nan mes a bisa tin 72 pa 75 rasa na Boneiru. Ora bo bai hasi e kos ei no, nos a bira ménos, anto despues un par di aña tuene kuena lugá bai peruano na kuena lugá bai Peru, pasobra ta peruano na ta, anta boneriano na ta, colombiano na kuena lugá bai Colombia, pasobra ta colombiano na ta, anta boneriano ta, anto e boneriano me keda den e parti mas chikí. E kos ei ku nan a pensa di hasi ei, ami a bisa kategórikamente i mi ta kere e kos ei boso mester sali dedi plami koe na mi fe oto di bai disidí un hende ku tin sinku aña na Boneiru a boneriano. Nunka di bo bida. Nunka di bo bida pasobra na Hulanda mes tur e gai Surinam na Ruud Gullit ku tur esun ei ku ta hunga bala duna Hulanda rekomendashon ta Suriname na keda pasobra ta Surinameo na nase. Bo Ja, comprende? duidelijk. Anto stop di hasi a stop di hasi Ba, e tipo kos bo nai. punto ta Kaminda válido. bo E no ta sa bon, e ta kiko nan bon ta pa pensa. trese ku pa e nan Bon. sa kon bo ta pensa. Mi ta apresiá. Danki, mi ta sigui skucha. Si, oyente. Fermin, biniendo riba bo riba bo reclamo of bo bo observacion. Ta facil Fermin, den un sindicato nos tin nos statuto y nos tin nos regla di cas cu nan ta yama huishoudreglement. Gobierno di Boneiru Tin Wolbes, Wet Openbare Lichaam, ta a base di e Wolbes ei mester goberná Boneiru, pero mi pregunta ta, aktualmente Hulanda ta bezig ku kambio di Wolbes Finbes. Nos representante di pueblo nan ta envolví den e kambio ei? Sí. Mi ke mashor bo ta puntra si e diskushon ta nan ta diskuti ku nan no ta sufisiente envolvi. E sekretario di Eilandsraad a bini den den un reunion publiko bisa tur hende a haña tur kos. E ta bai asina mas leu ku nan a pidi awor ke bo want'é. Nan ta papiando di gezaghebber siendo ku den Wolbes ta bai kambia gezaghebber. Mi problema ta ku no ta studia nan kos. Ami no ke mancha no hende igual mi ta bai mas mi ta shen cubo resultado mi ke mira kiko bo ta haciendo pa nos pueblo e discusion den ta ken a bai world best of no ta si. Loke loke mi ta bisa tambe mi ta spera cu e gezaghebber ken ke sea cu wordo nombra Pa dirigí Boneiru, dus komo representante di Hulanda, mi ta spera ku su kurason ta bati pa Boneiru i ku lo e sali na defensa di Boneiru, pero no na defensa di Hulanda pasobra ta Hulanda ta pag'é. Oyente bo ta lia. Ewol, un bon tardi. Bati otro. Laga mi splika bo un kos, no. Boneiru. Nos ta bibando den un riba un isla democraticamente liber pasobra awor aki cu bo mira bon mi ta bisa cacho cu pushi ta drentando Boneiru kitando e tiki pan cu tin riba mesa pa nos por come for di dje of e garnachinan cu tin. Tin wak. Un akinan nos tin un merkado liber. Niun hende no por stòp e. Loke ku bo ta haña ta bon bo ta hasi so bo ta kaba bo a kaba bisa wori. Ta lokual ku da la gana la di e komersiantenan nan ta hasi. Pasobra no tin un maneho riba Boneiru. Manera mi ta pe trece algo dilanti. Ba rapido cu ne, ba Sí, rapido mi cu ta ne. ba. Manera Banco de Caribe, Digicel y tur e negoshinan cu tin aynan. Mi ta kere cu e hoofddienst aki no ta pensa cu tin hendenan manera 60 plus. Cu nan tin cu bay e Banco Caribe aki cu tin mas di 5000 hende. Ta aboná n'e banko aki. Anto mi ta bisa, Mi, mi ke men dikon ta yega pone e balechenan aki dilanti modalista ei? Dikon nan ta laga e lugá ei keda abrí pa e negoshantenan aki òf p'e pueblo? P'e pueblo mi ta pidi ku nan por yega baha i bai hasi nan. Asunto y bole bek. Ante cosnan ki Y mi nos esei ta si mi ke keda. mi ke mi ke mi ke interumpi bo. Awe awor mi a caba sali for di un discusion asina cu asfaltamento di caya. E discusion ta lo siguiente, nos tur ke pa drecha caya. E problema ta ki ora ta drech'é. Si nos sera e kayanan anochi pa drech'é, lo ta e manera di mas fásil. Pero bo por maginá bo tambe ku si mashinnan ta traha anochi, ku hendenan ta lanta reklamá ku nan por drumi. Ora bo hasié den dia, nan lo bisa bo sí, pero den dia tin muchu solo. Loke mi ke splika ta esaki ta, nos Boneiru a krese di tal forma, Enton ta wo, pa drech'é bèk e ta bay eksigí sakrifisionan grandi. E ta bay eksigí pasenshi grandi sino nos no ta logra. Dus, anto esaki mi no ke papia bon di niun diputado ni niun hende, pero pa nos tuma e koki drech'é bèk, kòrda bon, dia traha e kayanan na Boneiru niun hende no a pensa Ku un tempu Boneiru lo krese. A trahe kas kasi riba kaya, en bes di laga dies meter por ehèmpel liber pa un dia mester ancha kayanan. Nos no ancha niun kaya mas. Ku e kaya korona ta komo ta hasi anch'é? E no ta bai mas. Pasobra a duna pèrmit di trabou. Dus nos pa drecha Boneiru ibi e ta bai kosta p'e yuki pari. Hopi dolor den kos. Oyente bo ta lia. Elsie papia bo. Bon bon tardi kon bai nochi kon ta bai Ewald mi tabata ke trese mi punto of mi pensamentu tokante di algun punto ku a bin dilanti den e programa awe Dal bai. Meneer Ewald a trese dilanti tokante ku ta biba ainda e kultura di miedu Korekto. entre e pueblo. Ami ta kere esei mas bien ta wòrdu influenshá dor ku nos ta wòrdu tené sumiso, mansu, dunando piská, sason, seta, pa e pueblo keda riba un mode di gradisimentu. Anto di mes ku ora ku bo ta riba mode di gradisimentu, bo no ta bai reklamá ni bo no ta bai para pa bo derechonan. Ni bo no ta bai bisa nada, no, pasobra e hende òf e instansha aki a yuda mi. A dobra bo no ke, bo no ke bai kontra di loke ku e hende ku por ta ta hasiendo ta strobando e proseso pa nos haña loke ku nos tin derecho òf loke nos meresé. Biniendo bèk riba e punto ei, mi ta bisa ku edukashon ta e yabi prinsipal pa kuminsá kita kultura di miedu. Pasobra si un persona sa kiko ta su debernan, kiko ta su derechonan, e sa kiko por, kiko mag, kiko mi por hasi, kiko mi por eksigí. Anto netamente akinanan nan ta tene nos pueblo, pa mi bisa e palabra, den ignoransha, den huki, sin edukashon. Pasobra ku bo mira, ku bo hasi informashon, kiko ta duna e pueblo ku ta sklama, ku ta grita ku ta den pobresa òf ku ta den nesesidat òf esunnan mes ku ta den problema finansiero ku no ta kòm rònt. Nada. Pasobra esunnan ku no por paga un un kurso pa bai un instituto, bo ta keda den bo ignoransha. Bo no ta haña yudansa yun kaminda. Un kos nan ta bisa bo si, trese bo papel di lus ku awa, trese bo papel, bo debenan keseinan, nos ta yuda bo ku pakete di kuminda, pero no ta eduká e pueblo. No tin niun kaminda ku bo por yega pa bo bisa ku hey, esaki ta mi problema, anto ku e hende ta sinseramente ku dedikashon pa bisa bo hey, esaki bo tin ku kana, esaki por, esaki mag, mi mes ta yuda bo. Nan ta tira bo den laman, anto bo ta pone un anker na bo pia, anto bo ta bisa bo bai zoek e marai. Esei ta e promé punto. Mi ta bin riba e di dos punto, kaminda ku nos ta bisa kultura di miedu den e sekshon di trahadónan di empleo. Trahadónan ta traha den kos pésimo, kondishonnan di trabou pésimo, ekiponan ku no ta sirbi. Nan tin ku soportá sierto kosnan, no, pasobra mi mester di trabou. Nos no ta papiando di estranhero, nos ta papiando di hende puro sepa òf bonerianonan. Ta keda ketu, ta guli manda bou, pasobra niun hende no ta durf habri nan boka òf vosiferá nan preokupashon òf para pa loke ku nan mester pa hasi e trabou. Nos ta keda atrobe sumiso. No, ku mi bai, nan ta tuma represaya. Kultura di miedu. Pero si unu, un nan por tuma represaya kontra unu, òf nan por pèst bo pa unu. Pero no ku dies trahadó bisa nos ta pone pia abou, anto nos ta bai bisa ku hey, e kos aki no por. Bo no ta por por pone mi traha di shete pa seis atardi anto ku mei ora di di pousa òf shete pa shete den konstrukshon, anto obra mi no tin pousa ta diesinku minüt mi ta haña pa kome pan. Atrobe e hendenan no ta vosiferá pasobra nan sa ku sierto kaminda nan pia no ta wòrdu kibrá, si ta estranhero bo ta wòrdu kon nan bisa benadeeld, perhudiká pa bo pèrmitnan ku bo mester. Esei ta mi di dos punto. Mi ta bin bèk riba e di tres punto kual ta transporte públiko. Un bèrgwensa, bèrgwensa di marka mayor pa Boneiru, pa gobernantenan ku ami ta inskribí for di 2012 pa mi por haña un AB òf un TX. Mi ta sali reunion siman pasá pa puntra nan bon, hey, mi no tin niun entrada, mi ke wak kiko ta e posibilidatnan, kiko ta e kosnan ku ta pará. Ta duna mi komo kontesta 2011 nos ta bezig, fe tempu ya kaba a bisa mi, ku verschoning di bestand, ta bezig ku verschoning di wachtlijst, nos ta bezig ku e, kon ta bisa, e verordening pa transporte públiko, e ta wòrdu reglá. Pero nada, nada, nada no ta wòrdu hasi, ta wòrdu favoresé sierto gruponan. Un persona ta hunga style manera ku ta e ta doño di hen di tur a bay te ta dirigí a ta ta stile ko e e show, antobra e pueblo ta sali perhudiká. Pasobra ora ku bo bay tin barku no tin bus. Awor ta bini ku henter un verordening supuestamente ku ta bai pasa ku sea bo tin ku skohe entre AB, bo tin ku skohe pa TX òf bo tin ku skohe pa transporte públiko òf no por eksistí e sistema di Uber, no por eksistí nan nos yama e koyotenan, e hendenan ku ta hasi fabor di kore hiba hende pariba pabou pasobra tur ta ilegal supuestamente. Awor kiko ta e bèrgwensa? Unda nos ta cu nos pueblo mes ta sumiso? No, pasobra hende tin bintisinco aña ta core bus, mi no por bay bisa cu mi tin cu sinta tres ora na na den playa banda di Fundacion Maria Daley pa sinta wara riba un bus pasobra tin barco den haf. Tur hende ke come febolo, ora cu otronan ke bin yuda. Suavisá pa nos hende grandinan? No, nan ke ta loyal na e persona i pasobra e persona ei otro dia nan si e ta buska nan na un preis rasonabel ku ko, pero e mesun persona ei ta perhudiká i ta stroba otro, entre otro dor di yama polis pa bisa ku hey, e hende ki no por kore siendo ku bo tin bo BV, anto sierto ámtenarnan ta bai na fabor ku hey, nos tin ku defendé AB. Pero ken ta sali perhudica? T'e pueblo atrobe. Antobra cada bes e parti ta bini cultura di miedo. Ami si no tin miedo di yun hende, niun instancia, pasobra mi ta traha documentacion. Antobra mi ta bisa cu e pueblo aki mester wòrdu educa, meneer Ewald cu nochi, pa nos cuminsa siña kico ta nos primeramente, ki ta nos deber, ki ta nos derechonan, anto kico nos tin cu para p'e. Pasobra si nos mes Para tira ku e e serbete den ring, anto laga tur estranhero, tur hende tin benefisio for di nos tera, anto achteraf kiko e generashon di futuro tin pa nos haña di nos mes akinan ku bon por haña un fiansa, bon por keda kla ku bo mes negoshi, bon por keda kla ku pèrmit, pasobra tur ta bin ku traka, ku tribi, ku traba, pero bo ta mira tur hende ta bai dilanti. Anto nan ta bisa ta nos no ke. A capta bo. Tres punto. Igual nos a yega final. Bo a lanta basta stof. Bo ta contento? Bon, mi ta mucho contento pasobra mi a bisa caba cu nos tin cu carta aan e koki na Nos ta bay gobierno, bo a bisa si. Gobierno. Mi ke manda un fuerte aplauso pa trahadornan di Selibon cu por fin, gracias a Dios na ABW, cu awor aki Bosnan spaarfonds sigur sigur ta reglá i kaminda ku kompania lo buta un punto bintisinku por siento den e fonds, bosnan un por siento, otro aña kompania ta buta un por siento i mei i bosnan un por siento, dus bosnan ta mira ku seka ABW si tin atenshon p'e klase di trahadó. Masha danki. Ewal danki forsa na bo nos ta sigui lucha en kaba ku awe shownan te mañan ku Dios ke mañan nos tin Rolanda Macay Cu Dani Crestian, representante di pueblo, kisas nan ta por contesta loke Ewald ta papia we, no por tende nan mañan. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubidá ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubidá ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana.